Ҫак шкул ачисем вара наркотик сутса 1 миллион тупӑш илме палӑртнӑ. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен управлени ӗҫченӗсем Шупашкарти 17 ҫулти шкул ачисене тытса чарнӑ. Хӗрсем пӗр шкулта вӗренеҫҫӗ, пӗр-пӗрне лайӑх пӗлеҫҫӗ, йӗркеллӗ ҫемьере ҫитӗннӗ. Вӗсен хваттерӗнче шырав ирттернӗ хыҫҫӑн 400 грамм синтетика наркӑмӑшӗ тупнӑ. Наркотиксене сутса вӗсем 1 миллион тупӑш илме палӑртнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ.